Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puji syukur malam ini kita diberi kesempatan berkumpul di Masjid Ka'bah Al-Mustami'un, Desa Asoraja, Kecamatan Tanah Sitolo, guna memperingati Isra Miraj 1446 Hijriah tahun 2025 dalam keadaan sehat walafiat. Tak lupa, salawat dan salam semoga tercurah kepada junjungan kita, Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yang syafaatnya kita nantikan kelak di hari akhir. Sebelumnya, kami ucapkan terima kasih atas kehadiran Bapak dan Ibu sekalian karena telah menghadiri undangan kami pada malam hari ini. Semoga kedatangan kita di Masjid Taklim ini mendapatkan manfaat dan barokah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan dapat menambah keimanan dan ketakwaan kita semua. Untuk membuka acara, marilah kita membaca Ummul Quran dengan harapan semoga acara pada malam hari ini berjalan lancar dan membawa kebaikan bagi kita semua. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi al-Mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi syai'un lillahi lahum wal Fatihah. Acara pertama, pembacaan ayat suci Al-Quran yang akan dibacakan oleh Ustadz Muhammad Nasuri, S.Pd. Kepada Bapak dengan hormat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام، ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله، الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل، هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. هدى لبني ذرية من حملنا مع نوح. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. إنه كان عبدا شكورا. صدق الله العظيم. Terima kasih kami ucapkan kepada Ustadz Muhammad Narusri, S.Pd. Terima kasih kami ucapkan kepada Ustadz Muhammad Nasruri, S.Pd.I. Semoga dengan pembacaan ayat suci Al-Quran barusan kita mendapatkan hikmah dan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, acara kedua, sambutan oleh Ketua Panitia Peringatan Isra Miraj, Bapak Haji Ismail Majuki, S.Pd.I., kepada Bapak dengan hormat dipersilahkan. Saya didaulat oleh teman-teman untuk mewakili para panitia pelaksana Isra dan Mi'raj untuk menyampaikan beberapa hal. Yang pertama, kami mengucapkan jazakumullah khairan katsira, ahlan wa sahlan. Selamat datang Bapak Ibu sekalian di Masjid Ka'bah Al-Mustami'un. Mamuare iya hadiriketta ri lalenna iya acara miraje papole barakka lao ri kemmani, apatah lagi kehadiran Bapak Ibu cukup membuat acara ini, insya Allah, walaupun tidak seperti barangkali masjid-masjid yang lain ramai jamaahnya, tapi memang ya kapasitas Masjid Ka'bah Al-Mustami'un menurut ukuran kita maruani itu mappakkue. Bennengnge lo tuttuki jokka kue mabbere jama, lebih pasukkuru'na panitia. Kemudian, Bapak Ibu sekalian, kami juga tidak lupa memohon maaf, beribu-ribu maaf, sekiranya dalam pelayanan para panitia tidak sesuai dengan harapan kita. Yang jelasnya para panitia, terutama ibu-ibu majelis taklim Masjid Ka'bah Al-Mustami'un sudah berusaha semampunya, sudah berusaha semaksimal mungkin demi acara ini berjalan dengan baik, menyempurnakan pelayanannya. Tapi kami sadar bahwa sesungguhnya kesempurnaan itu adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita manusia jauh daripada kesempurnaan. Dan terkhusus kepada ibu-ibu, para majelis taklim Masjid Ka'bah Mustami'un, Puang Allah Ta'ala pappada paleki, kami paham sekali bahwa banyak sekali yang terkuras sebenarnya dalam acara Isra Mi'raj pada malam hari ini, termasuk ya tenaga, materi, finansial, waktu, dan lain sebagainya. Kenapa saya tahu itu? Karena saya pantau terus ya panitia dan majelis taklim di Masjid Ka'bah. Kita anggap bahwa Masjid Al-Mustami'un ini betul bahwa diwakafkan oleh keluarga besar Toko Semoga Jaya, tapi beliau menyerahkan kepada kita sekalian supaya harapan kita, masjid ini adalah masjid kita semua. Kita bertanggung jawab untuk sama-sama memakmurkan, kita bertanggung jawab untuk sama-sama saling mendoakan, semoga sekiranya Masjid Ka'bah juga Sama dengan masjid-masjid yang lain. Minimal ya berejama'na ruana dan kegiatan-kegiatannya. Baik, Bapak Ibu sekalian, barangkali demikian yang sempat saya sampaikan. Sekali lagi, terima kasih banyak dan mohon maaf atas segala khilaf, dan terkhusus kepada Gurutta Al Ustaz Haji Andi Eteng, kami silakan untuk menyampaikan tausiah dan pencerahannya sepanjang-panjangnya. Ye, namuni loki menre ujung pandai wennie, tapi kami kasih waktu minimal 2 jam. Lettu tette 11, insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami sampaikan terima kasih atas sambutan dari Bapak Haji Ismail Marzuki, S.Pd.I. Hadirin yang berbahagia, tibalah acara puncak peringatan Isra Mi'raj Nabi Besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yakni tausiah sekaligus doa penutup yang akan disampaikan oleh Ustadz Andi Eteng, S.Pd.I. Kepada Ustadz dengan hormat disilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yang saya hormati, yang saya muliakan, pribadi alena gurutta sebagai ketua panitia, dalam hal ini Gurutta Haji Ismail Marzuki, S.Pd.I. Yang saya hormati alena Bapak Ketua Masjid Ka'bah Al Mustami'un, tomatoa malebbiki Bapak Haji Mustami dengan keluarga besar, semoga jaya. Yang saya hormati para orang tua saya dari berbagai masjid yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim, tanpa terkecuali, ufakalebbi manekki, ufakaraja manekki. Mudah-mudahan ada pula pungetta iye wenniwe mancaji ammulangengngi matti, ada pula pungetta matu ri suruga, insyaallah. Alhamdulillah wa syukurillah. Loni mai naripatarakka tanra asukkuruketta lao ri Puang Allah Ta'ala. Nakarena afatiroanna, afanginringenna lao ri fada ridi maneng, nassabari wenniwe engkaki malangi sara aleta. Tentu degaga yakkatte sangadinna riona Puang Allah Ta'ala. Aga pajokkaki, tentu deceng yakkattai. Yekko irita kondisi saliweng, yekko to sitengnga-tengnga mi yewe, tappa de najaji jokka. Magi nasaba bosiwi. Mudah-mudahan hujan ini hujan berkah untuk kita semua, insyaallah. Salawat ri mappassalama ikiringengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Nabi iya engkewe nautusu Puang Allah Ta'ala ri lebo'na iya tanae mancaji akkacuereng madeceng lao ri sininna idi maneng rupa tauwe. Mudah-mudahan engkata simata massalawa ri Nabitta, ifaddufa le makkeda umma'ki ri Nabitta. Gangkanna yappunna hakikinna amufakengnge matti, iyanaritu nakuiki Nabitta umma'na Rasulullah Puang Allah Ta'ala. Sininna tomatoakku jamaah Isra Mi'raj yang hadir, sebenarnya matanekka, mawerrekka mabbicara ko yolona gurutta. Na iyakiya yang namanya amanah harus ditunaikan. Ero idi kasi anak gurue, folo pappa, folo fanni ko gurutta. Puangngi. Ya. Bapak-bapak, ibu-ibu, iyaro Isra Mi'raj e tentu fada ifapahangi aleta makkeda, assala tame uleng Rajja dilaksanakan toi. Sebenarnya fini imafa ifaringati, fini makessing. Tanpa disadari, sebenarnya itu ko to massempajang, iperingati Mi'raj. Cuma yemi narekko to mappakkuewe, ibahasni makkeda aga passabarenna Mi'raj Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Terus terang, magi nafarelluki ifakkolingeng, ifakkolingeng, ifaringarangi, ifaringarangi. Apa ero idi tolinoe, biasa ladde kita kalupa. Ajana to mabbicara sisa sitaung. Akorangnge na laginna. Esso-esso yengkalinga, nanulle ko fato dinissa mangaji. Esso-esso nengkalinga Korangnge. Jaji pile imafa, pile makessing. Tentu sare-are ni masigi inonnori, mallaing-laingeng pembahasanna gurutta, iyamitu wapparingngerangi iya makkeda, iyaro ko to jokka marengkalinga betul-betul deceng yakkattai. Aja tuli pasibanding-bandingi paccaramae. Paye kadangnge makkuke makencang. Yasengngi macca paccaramae, macca pite caramae. Katongeng jero. To jokka mappakkuewe, lomi dalle kesadarang alewe. Supaya tattambai keimanangnge, tattambai teppe'e. Namo ibungkilang alewe podakki makkeda aja muaggosip, ko tania disadari caki faja tu. Betul? Namo ibongkang ale yasa aja mucuri-curita jana tauwe. Ada nulle narekko tania di maingeki aleta. Sadari aleta. Inaro pentingna to marengkalinga. Makanya pada malam hari ini saya bermaksud tidak menggurui kita. Nah, iyakiya maksud saya adalah to melo siparingngerangi ri deceng, insyaallah. Ya, dettona metta kaya mabbicara. Kade guru taunna 2 jam. Kade kade ulle tawa pun. Intinya asal faja ka nonno tona tu ko decau. Insyaallah. Sininna tomatoakku iya maneng ke hadir. Satu pertanyaan mengenai Isra Mi'rajnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iye Isra Mi'raj e ka Puang Allah Ta'ala pueloi. Iye ko to melo mappikkiri, magi nengka Puang Allah Ta'ala naulli Nabitta, kenapa bukan di Masjidil Haram siseng ifenre? Manengka itiwi sijolo jokka Masjid Aqsa. Nah, ini Allah yang memanggil, Allah yang memfasilitasi. Ada apa di balik itu? Manengka itiwi silo Masjidil Aqsa. Magi tenna Masjidil Haram, siseng menre, siseng nikoro. Ya toh? Taddampengka maraja. Nulle kapang sehari-hari ni gurutta pura sampaikakki, maka saya sampaikan sesuai dengan pengetahuan saya. Ya. Sebenarnya engka akkattana, engka tujuanna. Maka ko mabbicara lise tauwe ri ammerejakengnge, tidak bisa keluar dari tiga ini. Nomoro siddi keimanan, nomoro dua hablum minallah, nomoro tellu hablum minannas. Iyamitu ibicara ko ammerejakeng. Makanya, pole Masjidil Haram lao ri Masjidil Aqsa ada dua makna. Nomoro siddi, yakni memberi pelajaran dari masjid ke masjid. Ayasa dari masjid ke masjid. Yakko makkeda bicarana dari masjid ke masjid, aga je ijama ko masigi e? Massempajang. Jadi kammana matu weddingngi ifasilitasi aleta. Kada, oh, ko sika jokka massempajang mangaribi, ko sika matu jokka massempajang issa, ko sika matu jokka massempajang. Wedding sa matu poda-podang aleta makkeda, insyaallah engka matu nengka iyaro ujokka sibawa wija-wijakku massempajang ko Masjid Ka'bah. Napodakku gurutta makkeda, idi yolli ko Masjid Ka'bah, upodang wijakku luppa-luppa nataro rennu. Makanya kasi upaccuei, apa marennu ladde lo jokka Masjid Ka'bah. Aro paccuei dua. Cina ladde nasawe, mau sekali, asal lalu ko we Masjid Ka'bah. Kapan masuk ka di situ? Kakak tunggu mina. Lo podanni, alhamdulillah masuk ni taman. Wih, banyak Ka'bah di sini. Ka'bah mana terus itu digambar Ka'bah, itu juga dianu Ka'bah, banyaknya Ka'bah. Oh, Ka'bah juga ini. Apa koro ko anak-anak? Jadi dari masjid ke masjid. Makanya ko to melo jokka seddi onrong, itu bagus sekali. Yekko ammulangenna starta masigi, tujuan kita juga masjid, itu bagus. Kanja. Contoh, to melo jokka Juppandang. Nah, alhamdulillah. Yekko naratte wettu sempajang, leppaki. Nah, engka mato biasa leppang, leppang mitteme. Alhamdulillah, nasa siaga masigi uleppangi tellu. Tadi anggotana, handala terus sappo, nasa andala memang, Pak, jamba-jamba, Kak. Leppangi jamba masigi. Ya. Dari masjid ke masjid. Nomor dua, bermakna antara jamaah masjid yang satu dengan masjid yang lain. Bettuanna hablum minannas. Tentu cita-cita kita semua adalah mendapat rahmat Allah. Tapi tengkalingai, de tulle runtu fammasena Puangnge, yekko idi tolino de tasemase-mase. Itu tidak bisa itu. Ufakulingi femeng. Cita-cita kita mendapat rahmat Allah, fada loki namase Puang Allah Ta'ala, tapi tengkalingai. Uppanna-uppanna, de to sifammase-mase fadatta rupa tau, jangan harap ada rahmat Allah untuk kita. Makanya kita yang ada di sini, ale-alengi samanga ale tadi untuk perbaiki silaturahim. Ya, aja gaga sibombe-bombe, aja gaga faggelli-gelling. Pangka towi tasifa makukkewe faggelli-gelling. Seddi buang naonroi magelli, namo idi nafaccoe to magelli. Detto gaga to masigi mappakero. Detto gaga. Dewa teppa ko de gaga. Nangka kafa pe faggelli-gellingi, tasseddi buang naonroi mojo, namo idi nojo naonroi mojo. Jangan itu. Taruh ke mata, jadikan sholat dan sabar. Lebih baik idi nakalasiang tauwe daripada dikalasiangi tauwe. Sabaraki. Lebih baik idi na curita ja tau daripada telele curita jana tau. Sabaraki. Sabar. Nomor tellu siruntu Nabi Yusuf, langit ketiga. Akhirnya Nabi Yusuf, punnaiki asukkurukeng. Itu nasihatnya Nabi Yusuf itu. Jadilah orang yang bersyukur, Muhammad. Langit keempat siruntu Nabi Idris. Siruntu Nabi Idris. Aga nasihatna Nabi Idris? Akkeda pangulutta Nabi Idris, Muhammad, yekko deceng lino murampe, yekko meloko madeceng ko lino, miliki keahlian. Apa iro Nabi Idris keahlianna majjai. Ayasa keahlian pada tafaressa aleta aga keahliatta, aja tuli kacecce ko tauwe. Mohon maaf ya, mohon maaf, engka tu nengka nakere pabbalu afangnge. Wah, mabbalu afang manengngi. Onro to makkukkewe dena gafa, sabuni sappa apa na dega balu. Apa, ero engka tu nengka ro. Di tana te mabbalu anu lottoi. Di tana manu lottoi. Yekko pappasenna Nabi Idris, apapun keahlianmu, dalami. Itu pesannya Nabi Idris, dalami saja keahlian kita. Karena itulah yang akan memberikanmu rezeki, keahlianta. Lo tuju yaga jama-jamangi jama ko tania keahlianta. Wah, lo to mancaji tukang, na tania tukang. Lo ko solani bolae. Melo mappalari oto, na de nengka nappalari oto, lo ko malleppuakki. Itu bahasa sederhananya. Contoh ya, contoh. Coba keahlian kita. Ya kasi dena siaga foliang, contoh, majjai makkasi. Tongengi majjai kita, kita nikmati ajjairetta. Karena di situ keahlian kita. Coba ni gare dalami keahliatta, tanah sukses ki nanti, insya Allah. Nomor lima, siruntu Nabi Harun. Wattuna siruntu Nabi Harun, mappasa Nabi Harun, "Muhammad, makessini bateta mannenna." Itu nasihat Nabi Harun, perbaiki cara berbicara sama orang. Nomor siddi upahangiki. Iyatu to mateppe'e, mappikkiri tu jolo nappa mabbicara. De nabbicara jolo nappa mappikkiri. Karena dia memahami bahwa ucapan yang keluar dari mulutku bukan lagi milikku, maka miliknya orang lain. Pakessingi bate mabbicara. Termasuk ibu, biasa ki mita to mimana. Ekko mimana i tauwe, agana jolo messu, ajena atau ulunna? Ulunna atau ajena? Ajena. Ajena tani bapak-bapak, dena kani mana alena. Idi mutane. Ah, ulunna atau ajena? Ulunna. Assaleng ajena munriolo, yoperasi pada jaji. Kenapa kepalanya dulu? Itu sebagai isyarat sebelum melangkah berpikir dulu. Sebelum to jokka pikkiriki jolo. Apa nyameng? Jadi to mateppe mappikkiri jolo nappa mabbicara. Orang cerdas berpikir dulu baru melangkah. Maka coba lihat, tau makessingnge batena mannenna, pasti mega muddani. Orang yang tutur katanya baik, we nyameng pageroi mai rama na jinna dalle, magi macca jagai timunna. Macca jagai bicaranna, tapi egana to tau masolang gara-gara timunna, de nisseng jagai timunna. Makanya mohon maaf, niga kue maderri curita jana tau, loje ta cami-cami, ite-ite aleta magani. Maka dia mani anggota samanna to oke. Ka biasa iyaro. Mega ladde tu. Sentil-sentil to ngaji curita tau. Begini, begini, begini. Loje ta cami-cami te ita lita koro. Macam ki tulis sapa jana tau ini di appungenna jae. Coba. Maka nasihatnya Nabi Harun, perbaiki cara bicara, lembut komunikasi kita. Nomor enam, ketemu dengan Nabi Musa. Aga pesanna Nabi Musa, milikilah keberanian. Berani. Nomor pitu siruntu Nabi Ibrahim. Aga pesanna Nabi Ibrahim, malabo, mabessa. Perjalanan dilanjutkan. Lanjut ni perjalanangnge. Dena tadde-tadde ni sarana Nabitta. Apa engkana barakka nala ko nabi-nabi. Nah, tadde-tadde ni sarana. Eh, Puang, tadde-tadde ni saraku. Engka pagguruka makkeda tawadu, engka makkeda sabbara, engka makkeda sukkuru, engka makkeda keahlian, engka makkeda pakessingi manenna, engka to makkeda berani, engka to makkeda malabo, mabessa. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Eh Muhammad, namo tawaduki, namo sabbaraki, namo sukkuruki, namo engka keahliatta, namo makessiki manenna, namo beraniki, namo mabessaki, iyana de muassempajang, de mulle madeceng." Maka sempajangnge appungenna sininna paggoncinna alebbirengnge. As-salatu miftahul jannah, as-salatu miftahu kulli khair, as-salatu imaduddin. Engka manenni iakumulasi ri lalenna sempajang. Maka nigi-nigi tau jagai madeceng sempajanna, iyanatu tau panyameng-nyamengi alena. Ibu, maga tasaddi ko puraki massempajang? Wih, nyameng pa pappenedding. Lettu makkukkue iya, depa nengka wengkalinga tau, maga tasaddi pura massempajang, tattamba mi saddi lasa ulukku pura massempajang. Degaga. Nengka to mappakkoro na foto gimpi mi, yo, apa de? Mana kaje to aga? Silolona pura massempajang langsung balasa ulunna, tidak. Justru semakin nikmat salat itu, maka semakin tenang, enak perasaannya. Selanjutnya, ri wettunna selesai Isra Mi'raj, tuda-tudani Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Wettunna tuda-tuda takkajenne, aga patakkajenne i Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyaro nafikkiriki Nabitta, fikkogi matu carana batena palettukeng iyewe. Apa iyekko nacurita iya gagaewe, pasti de namateppa ta. Iyanaro tuli pannawa-nawa Nabitta. Ikkoro matu carana pabbukka bicarana iyewe, sehingga weddingngi iya pallebbakengnge. Irita ko Abu Jahele. Ha, iritaki Abu Jahil. Iyaro Abu Jahil, Abu Jahil, aga bettuanna Abu Jahil, Ibu? Ambo'na to bonggoe. Ambo'na tau dongo-dongoe. Magi na yaseng ambo'na to dongo-dongoe? Bukan berarti de namacca. Tengkalingai. Iyaro Abu Jahele aseng aslinna Amr bin Hisham, aseng aslinna iye. Yalengngi gelar Abu Hakam. Ayasa Abu Hakam, bapakna tau ye engkewe sebagai penegak pada waktu itu. Jadi iyaro riolo, yekko mappangewa-pangewangngi tauwe penduduk Makkah, maka penengahnya adalah Amr bin Hisham, itu Abu Jahal. Magi pole nayaseng Abu Jahal, ambo'na to bonggoe. Dalam sejarah, Ibu Bapak, bolana Abu Jahal de'na mabela pole bolana Nabitta. Abu Jahal, Abu Sofyan, iyaro Abu Sofyan aseng aslinna Sahar bin Harb. Itu si alena Abu Jahal, Amr bin Hisham, aseng aslinna. Jadi, assaleng mangaji Nabitta dengkalinga. Gini-gini. Nanti kita bahas itu. Jadi, menurut riwayat, bolana Abu Jahal, bolana Abu Sofyan tidak jauh dari rumah Nabi dalam sejarah. Jadi, ko mangaji Nabitta nengkalinga. Nengkalinga. Yekko siruntu Abu Jahal siba Abu Sofyan, iyaro nafau, wah, makessi-kessi sedding iyaro nabaca Muhammad. Nakui makkeda makessi, tapi de'na melo maccuri. Nakui makkeda makanja, tapi de'na melo maccuri. Aga alasanna na de'na melo maccuri? Nasaba naseng alena mariase. Naseng alena macca, tau baru-baru mi naseng Muhammad, tania bangsata wedding maccueri, nissenni makessing tapi de naccueri. Makanya yasengngi ambo'na to bonggoe, apa nissenni anu makessing na de naccueri. Ha. Yapo tu ko makkeda tauwe, sedangkan tau dongo, Bapak Ibu, yasengnge tau dongo, tau depa nafahangi, Asal jamai jama-jamang ibadah tau dongo e na de nissengngi, itu dimaklumi. Itu dimaklumi. Tapi ko makkeda bicaranna, nissenni majana jama mofi, nissenni anu masalah na pegau mofi, iyana yaseng to donggona to donggoe. Apalagi yakko issenni makanja na de najama, sama halnya dengan Abu Jahal. Jadi bukan berarti Abu Jahal orangnya bodoh, tetapi iyami nayaseng gelar Abu Jahal nasaba nisseng anu makessing nati Nabi Muhammad, nisseng anu makanja nati Nabi Muhammad, tapi dia tidak mau mengikuti Rasulullah karena faktor keegoisannya. Makanya de nawedding matojo tekko deceng. Biasa to ti fodang anu ki je na saja na ya murusu, hati-hati. Hati-hati. De nametta iyaro wettuewe, maccurita de Nabitta, aga je patakkajenna ko Muhammad. Aga patakkajenna ko Muhammad. Nasa iyaro naseng patakkajenna ka. Engka je lu curita na de je na mateppe tauwe. Naseng aga memang. Fole ka kuewe, jokka ka ko Masjid Al-Aqsa, menre ka langie, langit kedua, langit ketiga, terus Sidratil Muntaha. Bengani, bengani anu, bengani Abu Jahal. Berapa kini? Oh. Jadi naseng wissa je makkada magamoro matu naseng Muhammad, mainga muko de to mumalasa. Itu mumaling-maling. Magi napakkaro nasaba tania teppe napake. Tania teppe. Neyekia alena Abu Bakar nasaba teppe napake. Alhamdulillah, menre alebbirenna. Ero pangulutta Abu Bakar, yasengngi ATM-na decengngi. Ayaseng ATM-na decengngi. Ye nengka umma selleng pigau deceng, itu sampai kebaikannya kepada Abu Bakar. ATM-na metto na decengngi tellareng. Bahkan dalam riwayat, ifasitimbangi teppe'na sahaba'e, sininna sahaba'e, depa nulle kale teppe'na Abu Bakar. Ifasitimbangi teppe'na tabi'ingnge, depa nulle kale teppe'na Abu Bakar. Nonno yawa tabi'i, tabi'i, depa nulle kale teppe'na Abu Bakar. Bahkan kita yang ada di sini, gangka yawata ifasitimbangi teppe'e, depa nulle kale teppe'na Abu Bakar. Maka makkeda pangulutta Abu Bakar, jangankan langi'e najokkai Nabi Muhammad, mo saliwenna langi'e naloi utepperi to. Bahkan engka bahasana pangulutta Abu Bakar yang luar biasa. Akkeda pangulutta Abu Bakar, narekko engka tembok ko yoloku, warna bolong tembok e, nakkeda Nabi Muhammad warna putih, ufabbelle matakku, ufattongengi Nabi Muhammad. Itu iman, Pak. Makanya kita yang ada di sini, jaga baik-baik keimanan kita. Jaga baik-baik keimanan kita. Begini, iyaro yasengnge sempajang, sebenarnya itu adalah nikmat untuk kita sebenarnya. Makanya iyaro to massempajangnge kang patanrufa modele'na. Ibu, Ibu, to massempajangnge patanrufa modele'na. Nomoro siddi, engka yaseng sempajang to pole. Iya pada sempajang ko engka tamunna. Engka to mappakaro? Biasa engka. Iya pada sempajang ko engka tamunna. Iya pada makessing sempajang ko engka mitai. Nah. Nomoro dua, sempajang kewajiban, nanggai kewajiban. Ena maderri mappammatu-matu we. Asal engka to napoji mappammatu-matu, berarti nangga sempajangnge kewajiban, abu najamana. Akkeda masigi, "Assalatu wassalamu alaik, ya imamal mujahidin." Matupi. Dia topa nabang. Masisenna bangi matu, "Hayya 'alas shalah." Matupi. Dia topa nakama. Sisenna makkeda masigi, "Qad qamatis shalatu, qad qamatis shalah." To massebbo'na. Lampe-lampe mo wettue. Nah, sisenna selesai te mabbere selleng, dena naccule na massempajang. Assalamualaikum warahmatullah. Sesa tette dua pi ko loro mua malampe wettunna. Mega tau, iya pa nassempajang loro ko loi assara. Iya pa nassempajang assara ko loi mangeribi. Magi, apa nanggai hanya sekadar melakukan kewajibannya. Yang lebih parah, maderri mannenna, aga maderri napau. Nasa, ah, dega urusan, itarima, de ditarima, mau dipinai urus. Kenapa bilang begitu? Karena hanya sekedar melakukan kewajiban. Iya wajunna dena naperhatikan, dega urusan. Asal mujamai. Iya mana bowonna, majana tai bati, keddi-keddini na dena urusu. Ah, bapak-bapak e makkuto de, aku iya wajunna kasihan masa aja wembi. De urusan penting ijamai. Kenapa? Karena yang jadi patokan, asal ijamai kewajiban selesai. Itarima de itarima. Apapun itu urusan belakang. Itu tingkatan kedua. Tingkatan ketiga, nangga sempajangnge kebutuhan. Kira-kira ko dega berre ko bola mau seki ga? Ko dega berre ko bolata mau seki? Magi de tau mau se? Apa kebutuhan berre? Coba ni gere enakna. Narekko tama wettu sempajang to mau se to. Kenapa? Karena kita anggap sholat itu kebutuhan. Aga tanna manyameng yekko yangga sempajangnge kebutuhan. Mappakkue buna, mappakkue. Ternyata Puang Allah Ta'ala, makna fazkuruni azkurukum, nigi-nigi mingngerrang, iya tomi wingngerrang. Allah itu tidak melihat hambanya, melo togi mega waramparanna, melo togi cedde waramparanna, yang penting ingngerrang, wingngerrang tokko tu. Jadi Allah itu asal tingngerrang, ningngerrang tokki. Aga maksudna bicara? Talaah sedikit baik-baik kata-kata saya. Tengkalinga madeceng ya bicaraku supaya tapahang. Ye nengka tau ri wettu manyamenna, ri wettu bahagiana, ri wettu suksesna, tuli makessing paringngeranna, berarti tuli tambainna tu kesuksesanna ku Puang Allah Ta'ala. Apa ko mega kesuksesanna, maringngerangi ku Puang Allah Ta'ala. Iya nengka tau, iya pa namaringngerang ko masessai. Iya pa namaringngerang ko wai mata fole. Apa engka to tu tau masessa pi namaringngerang. Mega fa wai mata nassempajang, oh, itambaingengi ferri. Itambaingengi wai mata, apa mappakkoro batena nappa nasappa Puang Allah Ta'ala. Makkeda Imam Athaillah rahimahumullah, nigi-nigi tau ri wettu sogina de namaringngerang, kasiasi mitu namaringngerang. Nigi-nigi ri wettu madisina de namainga, lasa pappamainga mati itu to. Yang jelasnya kita dipanggil oleh Allah. Yekko de mulle yolli manyameng, nolli terri ko Puang Allah Ta'ala. Yekko wettu sogi de molau, nolli kasiasi ko Puang Allah Ta'ala. Yang jelasnya engkau akan kembali kepadanya. Nomor empat, tingkatan yang paling tinggi, yakni nikmat. Coba digare, yekko yangga sempajangi nikmat. Woi, sumanga'na tae. Assaleng engka wettu duha togi, tahajud togi, napura majjenne massempajang sunna wudu. Nangga yaga, sempajangi nikmat. Pine i mega sempajang ujama, kurasakan nikmatnya hidup. Ka biasa engka tau mappakkaro. Iya natama masigi e langsung to massempajang. De namelo salai masigi e, yekko de jolo nassempajang sunna dan sebagainya. Kenapa? Karena dia anggap sholat nikmat. Ibu, Ibu. Biasa ga tengkalinga sejarahna Nabitta massempajang, boro fi bitina napaja. Kenapa begitu? Karena Nabi menikmati. Ada nikmat di balik itu. Sayyidina Ali, wettunna nakenna fana ajena. Namo Sayyidina Ali de turu le cabu. Tapi makanya pangutta Sayyidina Ali, sahabatku, iya patacabu inarekko massempajakka. Kenapa? Puncaknya kesakitan itu dikalahkan oleh indahnya kenikmatan. Feddina, feddina. Tapi nasaba matanreni alebbirenna nikmate, luar biasa nyamanna nikmate, de napeneddingi feddina fanai cabu. Nasaba magi, mamuncaklah kenikmatan itu. Aro ko irasakan nikmat. Ko mappassempajang itu yolo, nikmati monri. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nikmati monri, wuh, nyamanna seddi. Ini kutuli sappai rumah peri-peri. Ini biasa ko ramalangi tegi-tegi kemene magatti selesai mattarawi ko mega jamaah. Kenapa? Karena tidak dinikmati. Nabi Muhammad boro fi bitina napaja. Sekarang, engka naga kosengka taseddi gara-gara sempajang pabori bitina. Degaga, asam urat mi pabori bitita ini. Coba bayangkan itu. Nah, Nabitta suju, makkeda pangulutta Aisyah, de toga namate Nabi Muhammad, onro ittana suju. Kenapa? Karena dia nikmati itu. Nah, makanya yero yala akkatta madeceng. Yekko taulle nejamai waji'e untuk meraih nikmat itu, maka laksanakan yang sunnah, sunnah. Ko to melo jokka, assempajang sunnah safar ki jolo, biasakan itu. Nah, sempajang toba, kapan pun itu, assempajang toba ki. Aga tanda manyameng. Nah, sekarang, sebelum saya berhenti, Ibu Bapak, walekki cedde masukan, nah. Tanya aja sebenarnya masukan, yewe semangat walekki. Agero, ko nakalei linota tauwe, akkuragaki kalei ahera'na. Tapahang wasengnge, Bu? Yekko nakalaki tauwe ri lino, mega waramparanna alena, mega tanana, maloa galunna. Oke, ahera'ku tosi awandalkan. Aga nakajadiang ko ikala manekki. 25-0. Harus engka to yandal-yandalkan. Oke, mukala cantik ka fale, de mukala pappakiade ka. Palo yaga cantik kan iko dini harga tauwe. Kan begitu. Oke, mukala soli waju ka, tapi de mukala gala ka ko fadakku rufa tau, aga gunana masoli waju ko to mabangka. Aga ro, tanna manyameng. Jadi, iyaro cedde tauraga-tauraganni aleta. Engkau boleh kalah saya dari ini, tapi yang saya andalkan ini. Kan ihe, beliau Pak Haji Mustamin, alhamdulillah. Kege, masigi, masya Allah. Iyana matu tajengi ku suruga. Iyana matu tajengi Puang Haji. Allahu Akbar. Makanya ibu ko, ibu, ibu, annia-nia tokki mabbangung masigi. Anniaki. Aga yaseng mannia, yasengnge nia. Depa ni fafole runtu memang ni deceng. Cuma de mena wedding yaccule-cule nia e. Puang, kasi ko masagena-sagena dalleku mabbangung masigi. Mappakko tak, mappakko tak tu iya. Uwite Puang Haji mabbangung pondok, Puang, kasi tana hodo mabbangung pondok toka matu. Nah, uwite Puang Haji Mustami mabbangung Ka'bah masigi, tana hodo kasi mabbangung toka matu. Pole matu mate-mateku. To, pole mate-mateku matu, kede, wih, mura mannia iya, cuma de mena rate wettunna kasi. Ero hebatna tu ko to mannia ri deceng. Ata cerene mannia, cuma narekko naratte wettunna masagenaki, paddupa niatta. Masempu mega tonga dalena. Ingarangi niatta, loko tu mabbangung masigi, egana tu asetta, yappani miliar, abbangungi masigi, ko tabbangungi masigi, berarti tau nisseng alena, maringerrang. Hadirin yang saya hormati, maka kita masuk di kesimpulan. Engka to panrita riolo mappasa mappakkue. Tudakki ri asabbarakengnge, mutetto ri lempue, muappangkauke ri adatongengnge, dokoi sempajang. Tudakki ri asabbarakengnge. Makkeda aya'e, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Naiya to sabbara'e, yalengngi decenna, yalengngi appalana, de niparessa. Onro alabbirenni to sabbarakeng. Innallaha ma'as sabirin. Naiya to sabbara'e tuli sibawai Puang Allah Ta'ala. Nomoro tellu, makkeda adanna ogie, ininnawa sabbara'e lolongeng deceng. Assaleng engka kejadian-kejadian maga, tudakki tapatennangngi aleta, sabbaraki. Sabar. Aga yaseng sabara? Tuli mappasanre madecekki ko Puang Allah Ta'ala. Ala toddo'i, ala bicarai. Sedangkan Nabitta tau kessinna tau kessinni. Engka mofa de nafoji Nabitta, apalagi ko bangsata. Betul? Aja na tuli pusingi tolinoe, iya tona meloe. Na tenna to yolo bolana, yolo tama suruga. Iya tona melo, aja tuli makkeda wai lo maneng kana foji tauwe. De tullei, sedangkan Nabitta to kessinna to kessing kacecce pale ko bangsata. Jangan pusing itu, makanya sabar. Ya. Sabar. Nomor dua, tudakki ri sabbarakengnge, tettokki ri lempue. Aja tamaceko-ceko. Taro cedde ko mapaccing mui. Taro cedde ko malempu mui. Lebih baik wajunna mabolong, tapi hatinna mafute, daripada mafute wajunna, mabolong atinna. Ada-ada kita mabbuji futena. Kebetulan mi. Ya, ati mappannessa. Tettokki ri lempue. Aga yaseng tettokki ri lempue? Sempajangnge nafagguruki malempu. Sempajangnge nafagguruki tongeng, de nafagguruki makalasi. Aga bettuanna? De nengka to rita tau massempajang, Allahu Akbar. Eh, Puang, weddiga matteruna sujud, de ulle roko. Itu nafagguruki malempu to. Termasuk iyaro kamma najokkaki massempajang mangaribi, contoi. Onro nafaggurutta sempajang malempu. Jokkaki massempajang mangaribi, tappa mate lampu. Tappa engka matti anggota mura makkeda dua rakanna, de tu mitaki. De nawedding. Pasti makkeda, de nacocok. Itu memberi pelajaran bahwa salat itu kejujuran. Taroki mariawa selama engka moki kotongengnge. Daripada loki menre yase nada balle mi penreki dega gunana. Nomoro tellu, appangkaukekki ri ada tongengnge. Aga yaseng appangkaukekki ri ada tongengnge? Ketu wija-wijatta, ini PR kita semua. Faggurungngi anakta yasengnge tongeng. Idi mi tu nonroi. Aja tuli pagguru anakta ri kalasie. Pamega wita makkuke tomatoe, mohon maaf. Samanna bangga, na dosa najama anakna na bangga. Anu sala najama anakna, de nengka naparingerrang. Lo aga na kajadiang ko mapake? Biccu mopi nanae maccani makkada mama bodoh. Awwe. Cine bodoh i mamata, deki gaga. Tegas-tegaski. Alhamdulillah saya terapkan di rumah, Pak, Bu. Karo kasi wijakku dua. Kotorindo anakku ku bolae. Anakna matuakku ro bolae. Saya itu bagi tugas. Ye bara ibicara, iya mancaji nyaung, alena mancaji singa. Alena mancaji macang. Apa ko mancaji macangki bahaya to. Ko mancaji nyaukki bahaya mana to. Harus engka keras tasseddi, istilahnya tegas, engka lembu tasseddi. Iyaro yakkasi konaro lembu e. Mamakna. Apa? Maderri ero ko mattengngangnge, mattengngangnge misalkan tudang-tudang, engka to, nampareng anak tappa. Bettuanna, aja mewangi, aja mewangi, amakku ke, amakku ke. Anak memang seperti itu, ajarkan begitu. Pagguru ada tongeng. Iyaro riolo, heba ladde je te riolo bae massemmemmi je namitau ladde anakna ko alena. Dia naga kedo. Onro tarenne ro ahem. Macam mana ki gama ahem? Coba ni gere lesu ki matu makkeda ahem, makkeda anakta dia tu kata more abosi-bosi pi. Agar orang tua dulu begitu ahem. Sehingga masih terngiang kata-kata itu. Mohon maaf, tomatoa rioloe, tongengi buta, buta huruf, tapi dia buta hati. Dena mega nafala dalle to rioloe. Duang rupa mi ada-ada nafala to rioloe. Iya miro, pakessingi paringarammu nak, mainga ko kong kamu jama. Dena mega dalle nesseng. Makkedami, mainga ko nak kong kamu jama wa, pakanjaki paringarammu. Iya mitu naparingarangi. Makanya paggurungi wija-wijatta yasengnge ada tongeng. Ero riolo wingerang roko. Kongka anak menreke pona tai. Wappissengko ko bapakmu, wappisseng. Wih, aja lalo kasi mappissengka ko bapakmu. Mitau ladde tu. Aja lalo mappisengka ku bapakku, ya aja lalo. Iya makkukkewe, jokkani mala pau nasa, wappisengka ku bapakmu, wappisengka. Aga lo tappisengka bapakku makkinre, ya miti ma bapakku yawa. Ko carana. Pada gaga, de gaga. Makanya ini bisa diterapkan, Ibu Bapak, terapkan ini. Sekarang HP, kita tidak bisa menahan orang main HP. Rata-rata ma HP. Tapi makanya programkan HP itu, ya ko pura mangaribi stop HP. Namun 2 jam, pamate ro HP ta, khusus untuk keluarga pada waktu itu. Ollini anakta, ke, anak-anak biccu nasihati, nak, sifa masing-masing ki masselessureng, nak, jangan selalu eji adekta, jangan selalu marahi kakakta. Itu biasakan itu. Sederhana ladde' tapi manfaatnya banyak. Termasuk makan bersama, Ibu. Makan bersama, kembalikan tradisi ini seperti dulu. Manyameng narekko to manre bersama, to masseddi bola, to masseddi ati to. Ada. Ero mi napake, masseddi bola, masseddi ati to. Iya makkukke maga te manre. Anak e manre yolona televisi. Amma e manre ko dapurengnge, anak macoa manre ko kamarae, bapakna manre ko saliweng. Jangan heran, to masseddi bola, de to masseddi ati. Coba ajarkan itu. Makanya, muru auladakum bis shalah. Ajarkan anak kita, perintahkan anak kita salat. Umur 7 tahun, perintahkan dia salat. Umur 10 tahun, tegaskan dia untuk melaksanakan salat. Yang terakhir, makkeda bicaranna, doko i sempajang. Semuanya salat, sempajang, sempajang, sempajang. Narimakkuannanaritu, ufodakki dengan tegas, Ibu Bapak. Namo siddi lino tau de nassempajang, tette i Puang Allah Ta'ala. Cuma agami yang to massempajang, karena kita butuh Allah. Kita butuh Allah. Degaga tau dega paccobaan. Sehebat apapun manusia, pasti ada ujiannya. Dan engkau tidak bisa mampu melawan ujian itu, yekko dena makanja sanre iko Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, semoga apa yang saya sampaikan bermanfaat. Ya, mudah-mudahan kita semua dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sebelum saya turun, engka cedde oleh-oleh lo wappalettukakko idi. Ya, engka cedde oleh-oleh supaya kita terhindar dari penyakit-penyakit yang tidak baik. Ya. Bisa dibaca itu sesudah sholat. Asy-syifa'u ma fis sudur. Akkatenni ro arota, asy-syifa'u ma fis sudur. Ko to pura massempajang wedding baca wekka tellu. Asy-syifa'u ma fis sudur. Asy-syifa'u ma fis sudur. Asy-syifa'u ma fis sudur. Nappa ya kalimatta, Allahumma afini fi badani. Allahumma afini fi sam'i. Allahumma afini fi basari. Allahumma afini fi qalbi. Apa lani? Ulangi memang. Assala puraki massempajang, asy-syifa'u ma fis sudur. Asy-syifa'u ma fis sudur. Asy-syifa'u ma fis sudur. Ko purani baca ro, yakkani limatta, Allahumma afini fi badani. Allahumma afini fi sam'i. Allahumma afini fi basari. Allahumma afini fi qalbi. E Puang, fajjappangekka watakkaleku, fajjappangekka fakkita matakku, fajjappangekka paringkalinga duccidikku, fajjappangekka atikku, Puang. Idi mitu Puang, idi mi Puang. Semoga Allah meridhoi kita semua. Amin. Tadampengekka maraja, kammanengka bicaraku tassala, fangkokekku tassitinaja, tadampengekka maraja. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita bersama-sama berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma yassir wa la tu'assir. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imama wa nura wa huda wa rahmah. Allahumma nawwir qulubana bit taufiqi wal hidayah wa junubna syirka wal munkarat. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi walhamdulillahi rabbil alamin. Sekali lagi, taddampengekka maraja, kammana engka bicaraku tassala, fangkaukekku tassitinaja, taddampengekka maraja. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.